Pini nelitum ladak Porbot ahavar along nelitum Karbi Honghari So-arlo Amei patirpi ponsi nelitum dak non Rongker mate non Thangthang achiklo tarik 5 laso Rongker lahelo ahokpet a ilitum arongker pusi chepudam nangpo. Lasi laso Rongker aphan laso karkliji arni mate laso aphrang abang ke nelitum chingvai chingsai pado ponlo, Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen patirpi ponsi chingvai ponlo je Rongker arni mane Rongker nanglele aphrang, laso aphrang abang ke lahelo mane rong rup kapangthirji aphan tovar ajo alongtin, akrongtin along sitame laso kapangthirji aphansi nelitum kachesik pon dolo lapen pini lasi laso kachingvai ateng pensi pini nelitum keklem ponlo, athe ladak abang ke Porbot nelitum Ronghang arong lapen Ingti arong la parongni pinak, lasi nelitum ladak parongni arat atum pensi nelitum pini pangcheng ponlo. Lasi lahelo nelitum kevangji an along setame nelitum lason klem ponverji lapen kedamtang an abang ke nelitum laso Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen pusitame nelitum pangkhat pon longlelang, lasi non laso Karbi Honghari So-arlo Amei non ladak setame aro committee dolo, pini setame dak a president a secretary do pen la gaonburapi do. Lasi nelitum laso kachingvai ateng pen nelitum pachun ponlo. Lasi non kevangji an along setame nelitum lasonsi klem ponverji lapen abang ke dak chojun choko ho setame nelitum pindeng sumpot set ahin setame itum karkli kaphijo along setame kaprek kaprek apindeng chingthang pon longle pusi nelitum cheparai ponlo. Athe lake Karbi, ilitum Karbi pulotangte itum methang apindeng do, itum akaprek apindeng pen pajuje pin pensi nelitum methang apindeng choklim pen lasi kachingthang pon nangji, laso kachingvai ateng pen non kedamtang kevangjilang abang ke lasonsi klem ponpo. Lasi penap laso Rongker along setame ladak laso along setame mane nelitum abang ke lahelo pindeng sumpot choklim pen pindeng sumpot chingthang pensi chingthang jir pensi ladak abang. Porbot angkang, Porbot along rongni do, Ingti arong lapen Ronghang arong, nelitum sarpimar do-an chingrumpet pensi nelitum tovar kasapha ba rong rup kapangthir pusitame nelitum cheng ponlo. Aphrang kedamtang aningkan an ke ha mantune pen setame ave, non ke Karbi Honghari So-arlo Amei keseng dokok amatsi nelitum laso chepingkhat pon ma meeting along setame chethan pon chemun ponsi nelitum kene laso alam abang chepaklang ponlo, amatsi pini ke penap Thangthang tarik 5 Rongkerji, lasi nelitum abang sarpimar kedo-an chingrum pensi chepingkhat pensi ladak tovar kasapha ba rong rup amne kapangthir pon nelitum pangcheng ponlo pini pen. Mane non kevangji aningkan an setame nelitum lasonsi klem pon nang pusi mane sarpimar kedo-an nelitum chepingkhat ponlo. Lasi alongri tin pusitame ba arong tin pusitame lason kabor-iji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Karbi Honghari pu nelitum so-arlo atum chepingkhat ponlo, chepinlai ponlo. Amatsi lahai tovar sapha nang pusi nelitum ta chepingkhat chepinlailo. Lasi rongni asarpimar, Ingti arong pen Ronghang arong asarpimar, lasi nelitum chetonglo, sapha ponlo, dak ha Mitigar Tiniali pen ha Rongker an, la-an sapha ponlo. Amat neli akangburapi lo. Nelitum Porbot angkang kangbura hini pen chingvai chingsailo, kangbura atum anta pingkhat nangpingkhat nangpinlarlo, lapen nelitum Karbi So-arlo asong pen ta nelitum ta chingvai ponlo. Lasi to majok arong ta Rongker pu ahut abang ke rong rup sarpimar atum kasapha dun pu avelang seta itum along pangcheng pon nang pusi nelitum chingvailo, lasi pini nelitum kam kecheng mate kadokave la nelitum tebok terai rongber rongthak arong anta Rongker pu sarpimar atum kapangthai pu avelang si neli phli arni si nelitum kam kapangcheng pon iklo. Lasi alongtin, arongtin, aruptin ta lason thakthak la nelitum keklem ason thakthak bang ta peklem pon nang pusi nelitum tovar.